Ormos jubilor, kallid külalised. Sain eile teada, et pean rääkima esimesena. Ja minu jutte ei saa olema mingi lõpuni läbimõeldud teaduste referaat kaugel sellest. Pigem tahaks ärgitada kaasa mõtlemist, edasi mõtlemist väga mitmetes momentides. Ehk räägin mõningatest mõtetest, mis osalt lammu pähe tulnud, osalt mitte nii väga ammu, osa kummitavad ja käivad pidevalt peast läbi. Kas kuulda on? Kostab. Oh, tundus jah, et keegi nagu ei nihelend. Ehk siis rahvuslikkus. Olen mõnikord üritanud seda demonstreerida, kuna mulle meeldib rohkem näidata sinna juurde rääkida, kui et lihtsalt rääkida. Ehk siis arhitektuuriajaloolasena on mulle meeldin näidata Tallinnas ühte kvartalit, mis jääb väljapoole vanalinna, aga mis on kahtlemata Tallinna üks ajalooliselt põnevamaid kvartaleid, huvitavamaid ja olulisemaid kvartaleid. Ehk siis jääb tema Estonia puieste Sakala tänava Kentmani ja kunagi Kaupmehe tänav vahele. Ehk see üks tänav lõikastel praegu enam üldse nime ongi. Ehk siis Vana Sakala keskus, Uus Sakala kesks, need on naabrid, reaalkool üle tee, teine ajal naaber. Ja siis see kvartal, kust on nii mõndagi tulnud ja kust on nii mõndagi läinud. Ehk ilmselt 11 kvartalisil haitud nii palju raha ja 11 kvartalist ei ole pärit Eesti Vabariik. Ehk just nimelt seal tema maha õigati, seal tema ajutine valitsus tööl hakkas. Ehk maja või majad, nüüd on ta tervikuna teelt üks maja, omal ajal mitu väga erinevat maja. Ehk meil oli kunagi siin just kui selles linnas kolm kohalikku keelt. Arhitektuuris avalduvad nad seal kõik kenasti kõrvuti, ehk kolm pangamaja. Noh, mitte päris korraga ehitatud loomulikult teinendise järel, aga enam vähem siiski, kui võtta niimoodi hiinlase mastaabis, siis enam vähem kõik sama ajajärgu sünnitsed. Ehk siis kõigepealt keskminoone, seal kus toimusid 18. aasta olulised sündmused, ehk Vene riigipanga kohalik osakond. Kuidas tema välja näeb? No, jukke imperiaalne üldstiil, provintsiaalne mastaap või formaat. Ehk siis midagi, mis pidanuks just kui sümboliseerima Vene riik ja Vene rubla selle kõigutamatust, aga selle juures mitte nii väga venelik ometi mingist otsas siiski. Selle kõrval naabermaja, ehk siis Saksa kohaliku aristokraatia oma pank. Ehk mingis mõttes kena muinasjuttu majake, midagi infantiilset, tänu sellele armsat. Kõrval kolmas maja, mis on ehitatud juba selgelt Eesti riigipanga peakontoriks. Eesti arhitektid niivõrd kuivõrd, üks neist juhtumisi tegelikult sünnilt rootslane ja ühe päritule mõnevõra kirju, aga selgelt Eesti riigi tellimus, Eesti mehed, Eesti teostus. Samas selles majas on midagi ilmselgelt eestilikku, midagi rahvuslikku, ehk nii nagu üks neist kolmest majast peaks sümboliseerima seda, mis on Vene riigi meelest uhke esinduslik, teine peaks andma mingi taimu, mis on Saksa eliidi meelest nagu õige ja esinduslik. Ja kolmas pidi seda sama tegema eestlaste nimel. Samas arvestas aega, mil see projekteeriti ehitati, selles on midagi sünget ja midagi isegi kurja kuulutavat. Kuigi hoone oma lihtsuses, soliitsuses, kahtlemata kolmanda kohaliku keelena arhitektuuri pildis ta mõjub seal päris hästi. Ehk kui peaks nagu pingerida tegema, siis eks see ole iga enda teha. Ehk väga võimalik, et lapsena on rohkem muinasjuttu lossike oma tornide vappidega või kes lapsepõlest vappe mäletab, kes mitte oleneb, kes mille laps oli. Ehk see on tundunud äkki nagu vahvama asjana. Aga samas, mis seal salata, ise veidi vanemana vaatasin, et ei, et see teine nurgapealne, see on nagu rohkem seda moodi, mida ise oleks tahtnud. Aga samas mingi aeg hiljem hakkad mõtlema, et see samane kuldsete 30. algusaeg
See oli väga nukker aeg ja seal tegelikult lõid need kellad, mis hakkasid täie rauva kolisema 30. lõpus. Ehk et kas ei ole seal ka midagi, seda juba sisse kodeeritud. Aga see selleks, ehk nii palju oma liistude juurest. Aga nüüd tulles selle juurde, mis nagu välja lubatud, ehk siis üldteema rahvuslikkus, milleks? No, küsimus jääb tunduda puhtalt retooriline, ehk samasti küsida, miks me üldse oleme. Ja just kui ei peaks ise endale oma olemisvajadust põhjendama. Ehk palju teoks see küsimus tundub olevat just kui üksnes nii-öelda mõttekonstruktsiooniline provokatsioon, et ärgitada edasist mõttetööd. Ja samas, kui vaatame eemalt ja kõrvalt, siis see asi kahjuks ei ole nii lihtne. Ehk see, mis meile tundub elementaarne, see kahjuks selles ilmas ei kipu enam üldse nõnda mitte olema. Kui me hoiame kursis sellega, mis laiemalt toimub, mida räägitakse, mis asja aetakse, siis kahjuks see, mis meie jaoks on just kui enesmõistetav, see ei pruugi teiste jaoks enam põrmugi olla. Ehk rahvuslikkus ja rahvuslus enne kõike. Ja eesti keeles on terve hulk ilusaid sõnu, millega me oleme hakanud tähistama igasugused mõisteid, mis on enamjalt meieni jõudnud ikkagi läbi mingite muude keelte. Suurelt teolt loomulikult läbi nende ülejäänud kahe kunagise kohaliku keele. Ja neist osadele oleme me tekitanud väga häid omakeelsed vasteid, kus juures parimad ja töökindlamad neist on tegelikult liitsõnalised vasted. Ehk ühe sõnaga naljalt tihti asja ära ei ütle. Kahe sõnatüve kokkusobitamisega õnnestub pikitada tihti paremaid ja täies mahus katvaid mõisteid. Ehk see on seda loodi eesti keele väärt relvi omadus, mida ühest küljest on pidanud eesti keele ja sealt läbi nii-öelda eestlaste suureks eeliseks, näiteks need, kes on analüüsinud neid kuulsed PISA teste, mille läbi me oleme läbi oma kooliõpilaste ühed kõige nutikumad inimesed maamuna peal. Ehk, et eesti keel on siuke keel, kus ei pea pähe taguma lõputul hulgal igasuguseid sõnatüvesid, selle juures võõrsõnatüvesid, nagu näiteks inglise keeles, vaid kus inimene võib saada aru sõnadest ja mõistetest, teades tunduvalt vähem igas sõnatüvesid, aga see ei takistada orienteerumast, takista lugemast ja mõtlemast. Ehk siis need pikad ja teinekord just küll lohisevalt mõjuvad liitsõnad, need on meile loomu omased ja need aitavad juba väiksena saavad asjade lõieti pihta. Ja seetõttu jumal õigel teel on Jaan Kaplinski, kes on ka tükk aega üsna üksi sõdinud selle vastu, et ilma asjata neid liitsõnu keelest välja ei tõrjutaks ja üritataks iga hinna eest asendada lühemat ja täpsemat uudissõnadega. Ehk sellega hakkas tegelema minu mõnest veel enne igas PISA teste ja sellega seotud analüüse ja kommentaare. Ehk võib öelda, et tagantjärgi sealt kaudu võib kinnitada, et on õigel teel, ehk hoikem kõike seda. Ja need näiteid, noh, kui hakata tooma, siis kas või sellised kenad sõnad nagu vabameelsus, vanameelsus. Vanameelsus ei pruugi tähendada halva, võib tähenda head, see neutraalne termin. Vabameelsus, noh, eks ta üldiselt tänas seisuga tähendab pigem head, omal ajal ilmtingimata mitte alati. Aga need liitsõnad ütlevad nii mõndagi. Samas on terve rida igasuguseid muid mõisteid, ühiskondlike poliitilisi, millele ei ole tekkinud Eesti omakeelseid vasteid. Ehk need samad igasugused ismid. Ja neid on paganama palju. Ja siis omakorda veel see loogika, et meie keeles on ridamisi sõnu, kus me oleme tekitanud endale teise sõna, teise mõiste ilma igasuguse ismita. Ja samas ümberringi räägitakse keeli, kus ilma need ismideta kohe kudagi ei saa. Ehk kas või sama sõna rahvuslus. No, kuidas see suurtes keeltes on, ilmselt ei ole vaja pikalt mõelda,
See on sama sõna, mis on meil ka võõrsõna olemas, on natsionalism. Sõna, mis on praktiliselt uuemal ajal muudetud sõimusõnaks. Ehk mida edasi, seda hullemaks asi kisub, just kui positiivset ja konstruktiivset, ega õiglast ja mitte autoritaarset ja mitte totalitaarset ja mitte ekstremistlikku natsionalismi enam ei eksisteeriks. Ehk see on just kui midagi, mis kuulub just nimelt samas hunnikusse, kuhu kõik teised ismid, mis on just hukka mõistetud ja pahaks pandud. Eesti keeles rahvuslus. Kui öeldakse, rahvuslus on paha, mis tekib paratamatult tõrge. Mis asja? Mis see aasta paha on? Mis see aasta on eestlus paha? Ja. Ei või olla. Või mis pärast on soomlus paha? Või rootslus? Kui seda sõna rida vaadata, siis tegelikult keel, aga Eesti rahvuslus on enne kõike keele keskne. Muu kultuur tuleb sinna otsa ja territoorium, kuigi ta meil armas, ehk no, mündi taga küljelgi vaatab vastu, aga see on ikkagi sekundaarne, sest Eestan on oldud üsna edukalt ka väljapool seda, mis mündi taga küljelt vastu vaatab ja ilmselt ka tulevikus tuleb arvestada samade võimalustega. Aga eestlus, soomlus, kõlab hästi. Rootslus, taanlus, kõlab samuti. Slaavlus, pole viga. Venelus, kõlab ei kõla. Sakslus, lätlus, juutlus, setlus, mustlus. No, hakkate naerma, on ju nii. Nii. Kus juures puht grammatiliselt või keeleehitslikult vahet ei ole. Ehk midagi on see sisse kodeeritud, mis võtab muigama ja samas sinna juurde plohutseks öelda, et noh, mõelge, kuidas tuleks öelda sama asja näiteks poolakate puhul või leedukate puhul. Ukrainlus kõlbab küll. Ja ehk prantslus pole ka eda. Inglus kuidagi imelik. Ja. Nii et nii on. Ehk millegi pärast mingid mõisted on just kui enes mõistetavad, kohe omaks võetavad selgelt positiivse laenguga ja mingid on ilmselgelt peoratiivse laenguga. Ehk paratamatult panevad pehmelt öeldes muigama. Ja nüüd tulles nende sõnade juurest teiste sõnade juurde. Ehk siis need, mis on tõlkimata jäetud. Sest omal ajal rida asju tõlgiti. Tõlgiti ilmselt rohkem neid asju, mida võeti mingit pidi omaks. Ja mis salata, eesti keelde tõlgiti ka enamlus ja vähemlus. Sest noh, mingid inimesed mingil hetkel võtsid seda jumalast südamesse, kes enamlust, kes vähemlust. Aga samal ajal näiteks no, esseerlus sellele kudagi ei tekkinud eestikeelset vastet, mis sest, et oli kulk küllaltki märkimisöörsed aktiviste, aga need termine ei tegemata. Ja nüüd need suured märksõnad, ehk natsionalismi vaste on meil olemas. Samas vaste on selgelt rahvuslus. Ja meil on ka olemas väga hää ja täpne eestikeelne sõna marurahvuslus, mis on ilmselgelt negatiivse lisalaenguga, kus juures noh, marurahvuslane võib olla kes iganes. Marurahvuslane ei pea ilmtingimata olema see, mida muudes keeltes käsitaks sovinistina. See ei pea olema põrmugi suur rahvaliige, valitseva rahvaliige. Marurahvuslane võib olla ka tegelikult üksildane emigrant, kes ainult tänu sellele üldse nii öelda moraalselt hinges püsib, et ta täiesti põhivõõras keskkonnas on nii öelda ise endast üli eelarvumusel ja kõigist ümbritseotest üli halval arvumusel. Ehk marurahvuslus siin tingimata see ei ole suurriiklik rahvuslus, nii nagu eesti keel seda mõistab. Samas termin sovinism, see eeldab just nimelt suurriiklik imperiaalset marurahvuslust, aga selle termine üks tõsini jama, ehk see termin hakkab minema täiesti kaotsi. Ehk sisuliselt tekib olukord, kus see termin on kaaperdatud. Ja kelle poolt? Maru naisõiguslaste poolt, ehk ultrafeministide poolt, ehk sovinist enamikes suurtes keeltes on praegu sõimusõna, see noh, mõtleks liialdava maatsa kohta. Ja ehk siis nii-öelda inimene, kes ei pea naistest nii kujeti midagi ja millegi pärast on neid hakatud nimetama sovinist piigi ja igasugused muud vahvad tuletsed sealt. Ja praegu, kui küsida nii-öelda lõnepoolste suurte keelte kasutajatelt, et mida sõna tähendab, siis vastus on see, et see on no, meesterahvas, kes ei austa naisi ja nende õigusi.
täiesti ära unustades, et selle sõna parasem kasutusviis ja tähendusväli on midagi sootuks muud. Nii, ja kui kaob ära sovinist, nii mis tuleb järgmisena? Natsionalist. Ja ehk igasugune inimene, kes liialdab just kui selles valdkonnas, no, see ongi sõimusena tema jaoks. Ehk sõna natsionalist suurtes keeltes on see oht, et ta saab varsti samasugune mõtletu sõimusena, nagu ees ootab fasist ja veel mõned taolised muud täiesti jaburad ja malkse sisu kaotanud sõimusõnad. Ehk osalt ongi juba ühe jalaga seal ja teine jalg on praegu õhus, võiks öelda. Ja see on murelik, mis seda taju, sest meie jaoks rahvuslane ei tähenda miinusmärgilist tegelast, mitte üks raas. Maru rahvuslane sõltub olukorrast, pigem jah. Aga oleneb, mis ta on marru ajanud. Eks me mõtle ka pigem selle järele. Äkki ta on põhjust olnud marru minna. Äkki kõik tehtud selleks ta marru läheks. Äkki ta on lihtsalt nurka surutud ja viimasel kaitsel. Ja ehk isegi maru rahvuslasest võib mõnikord aru saada. Oleneb tõepoolest marru mineku põhjustest. Aga nüüd tule siis mind juurde tagasi. Ehk natsionalism ja paraku ta ei kõlaga meie jaoks eriti armsa sõnana. Me pigem nii-öelda ennast tegelikult ja sellisena ei määrata eesti keeles. Ja samas, eks tallule ka üritud sünonime mõelda, kuigi need on igaks juhuks kohe ürit täis teha. Nativism on üks teine taol, ehk mõlemad tulevad ladinad üles sündima. Üldse huvitaval kombel enamik neid poliitilisi termineid, mis millegi pärast on justkui vastukarva ja ei kannata ka äätõlkimist, need on kõik ladinatüvelised. Samas kreekatüvelistega nii hulleda ei ole. Olgu anarhia ja demokraatia või monarhia ja aristokraatia, need kuda kõlavad kenasti ja ei tekita tõrkeid. Aga samas kõik need ismused, nii nagu läbi saksa keele tulid või ismid, nii nagu nad siiski läbi teise kohaliku keele lõpuks eesti keelde maandusid ilma selle lõpusilbita, nendega on asi nõndalt hullem ja mis on kõige hullem ja murelikku minu jaoks, on see, et paar sõnatüve, mille puhul me tihti mõtle, mida need tähendavad, kuna meie jaoks tähendavad üldiselt teadagi mida. Ehk siin tuleb mängu meie kogemus. Ehk sotsialism ja kommunism, kaks siukest kahtlemata väga levinud sõnakest. Ja üks tekitab nii ja naasuguseid mõtteid ja seoseid. Teine tekitab eestlastes üldjuhul üsna üheseid mõtteid ja seoseid. Aga ärgem arvakem, et see oleks laiemalt niimoodi. Ja selleks ole mitte kuskile Ida-Aasia relikt kommunistlikesse režiimidesse nina toppida. Üldse mitte. Üldse mitte. Sest ärgem unustagem, kõik see ei ole mitte asiaatlik raam. See kõik tuleb tegelikult ja kust? See tuleb kõik Saksamaalt, Prantsusmaalt, Inglismaalt. Ehk kust tuleb kommunistlik manifest, kui õieti mäletan, tuleb Brüsselist. Ja kust tuli kommuuna värk, see tuleb Pariisist. Kust tulevad edasised nii-öelda nurgakivid Londonist. Ja nii edasi ja nii edasi. Ehk seal see kõik on tunduvalt juurdunum, kui me endale tahaks iial halvas unenäos tunnistada. Ja nüüd tulge selle juurde, mida need sõnad tüved tähendavad. Nad tähendavad väga häid asju. Ja ehk kui eestlase kõrva jaoks see kommunisti tüvi, no, ainuke, mis veel seostab puht kõlaliselt, komm, aga õnneks ka kommi on. Ehk ilmselt mingis hetkes laps hakkab mõtlema, et komm ei pruuga alati hea olla. Nii. Aga muidu see tähendab meile midagi. Aga nüüd mõelgem, kui palju on neid keeli, kus see sama sõnatüvi tähendab väga paljusid, üksnes positiivseid ja lausab pühasid asju. Ehk kogukond, osadus, armulaud ja nii edasi ja nii edasi. Ega asjata omaaegsed demagoogid populistid ei võtnud seda tüve kasutusele oma edaspidi aina inimvihkajalikuma ideoloogia tähistamiseks. Ja kas või mõista kommuun kogukonnana, kui paljudes maades on elementaarne igapäevane sõna, nagu meil vald. Ja ehk need maid ei ole väga kuhugilt otsida. Või mõigelen kas või sellele, et niisugune uus poliitiline trend, mille nimeks kommunitarism, ja levib, lööb laineid ja toetaskond kahel pool suurt lompi. Igasugi ime tegelased, paavstki võttis iljuti seda suunda toetada. Ehk kommunismi kõrval kommunitarism. Ja tore on. Ja ehk noh, kõik see muidugi sama suuresti kehtib ka sotsialismi termini puhul. Ja samas me ju teame, et kommunism on selle sama sotsialismi alt mingil hetkel nii-öelda pungund ja sealt edasi läinud oma räiget teed. Aga samas sotsialismi termin ise, nii nagu
kommunismi termin ladina keeles on midagi ühist. Ehk ühine, milles on kõigil osadus. Nüüd sama põhimõtteliselt on ka see samane sootsiumi tüvi või sootsis on tegelikult kaaslane, seltsimees, liitlane ja sealt edasi muud mõisted, mille jaoks eesti keeles on mõisted nagu ühiskond, seltskond, ehk kõik väga hääd ja tõsised mõisted, mille jaoks, pange tähele, eesti keeles on reeglina kõigi jaoks omad sõnad ammu välja mõeldud, reeglina ka liitsõnad. Ja siis jääb see samane võõrsõna ja sellega seotud utoopiad, sotsiaalsed utoopiad. Utoopia vastu meil oma vastet ei ole, võib-olla ei ole vaja. Eestlased ei ole erilist utopistid kunagi olnud ja seda, kuidas teoreetilistest utoopiatest saavad praktilised düstoopiad, see kogemus on meil loomulikult olemas. Ja seetõttu me ei pruugi nii-öelda sattuda kõigist neist asjadest ka tagantjärele mingisse vaimustusse. Aga tervikuna muidugi murelik seis on see, et nii nagu me oleme üks suuresti jumalate rahvas tänu kõigele sellele, mis on meiega aegade jooksul toimunud, nii me oleme ka suuresti minu mõelest üks täiesti ebafilosoofiline rahvas, sest midagi üle teha, religioon ja filosoofia, nad on aeg olnud omavahel väga tihedalt tõsiselt seotud. Ja kui ühega on lood nõdrad, seega teisega lood ka paremad ei ole. Ja eriti kui mõlemad korraga asendab tegelikult nii-öelda religiooni staatusse tõstetud pseudoteaduslik filosoofia, mida vähemalt nii-öelda minu ealistele rääkimata minust vanematele ja ka minust mõnevõrra noorematele inimestele nii-öelda kapaga kraevahele kallati või lausaka ikka ka vähepeksti. Ehk see on tekitanud mingil määral tõrkeid kõige selle koha pealt ja kaasarvatud soovimatust nende asjad üle rohkem mõelda, ka soovimatust jälgida, mida teised neil teemadel mõtlevad, kuidas nad erinevaid termineid kasutavad, mõtestavad, kuidas nendega songleerivad ja seal juures jälgida seda, kas ja kui hea või kui ohtlik on see meie jaoks. Ehk ühesküljest on väga armas kapselduda oma keeleruumi ja kasutada neid samaseid ilusaid eestikeelseid mõisteid, reeglina liitsõnalisi mõisteid ja omavahel rääkida selgeks enda jaoks olulise asju. Aga kui me oleme sunnitud neid samu asju hakkama teistele lahti seletama, siis me olemegi tihti paras plindris. Ehk need tõlkevasted, kus tulevadki mängu just nimelt ladinatüvelised igasugused ismid, neid ei pruugita mõista nii nagu meie neid mõistame. Ehk retseptsioon, retseptsioon võib olla sootuks teine. Ehk mõisted, mis on meie jaoks a priori miinusmärgilised, need ei pruugi teiste jaoks olla seda mitte üks raas, risti vastu pidi, need on alateadlikult väga tugevalt plussmärgilised, nii et ei saa sest üle ja ümber. Ja omakorda mõisted, mille jaoks me ei leia võõras keeltes paremat sõna kui see, mida me juhtumisi teame, see võib olla nõnda negatiivselt ära märgistatud, et me jääme oma siiraste heatahtlike soovide lahti kirjeldamisega suisa ette. Ehk on, mille üle muretseda. Aga see, et rahvuslikkus ega kuhugi, Ida-Euroopa annab selle koha pealt julgust, eriti viimastel aegadel, sest jälgides olegi seda, mis praegu toimub Ukrainas, asjate öelda, et kõik see, mis toimub, toimub ainult tänu sellele, et tegemist on tugeva rahvusliku tõusuga. Ehk kõik ülend tegelased, kes on ajanud seal igasugust erinevat jura ja kõik võimalikud nii-öelda privatiseerijate klannid, kes on klaarinud seal oma vahelisi arveid juba paarkümmend aastat, see selleks, aga taevane sadakond, need on Ukraina rahvuslased. Kus juures huvitav on ka Vene rahvuslaste või võtaks ikka pigem maru rahvuslaste, aga nende täpsem taust tahab ka täpsustamist. Nende seisukoht, et Venemaal kõik see saab toimuda üksnes juhul, kui vabameelsed ja rahvusmeelsed ühendavad oma jõu, siis võib ka seal loota midagi sarnast, ehk et see jäik ja mõtetu režiim ükskord murdub. Ukrainas see täna seisuga tundub, et mis on juba juhtunud. Ehk siis Ida-Euroopas
rohvuslus oli, on ja jääb. Ehk ilma selleta ei oleks kunagi olnud mingit Ida-Euroopat ja siinseid rahvusriike. Ehk vaadake, mis moodi nägi välja siitkandi kaart 100 aastat tagasi ja siis mõelgem, kas rahvuslikkus on midagi ära teinud või ei ole. Ja üldse tervikuna tulles tagasi veelkord kõigi nende mõistete juurde, ehk siis mõelgem nende üle veel ja veel, on meil üle mõelda, on meil üle mõelda ja mõelgem tihti just nimelt ka, kuidas see kõlab teistes keeltes. Ehk iga üks me räägime veel mõnda keelt peale oma kalli eesti keele, ehk kuidas seletada seda sõbrale, põhivõõrale, võibolla isegi eelarmuslikule või vaenulikule tegelasele, kellele tahaks seletada, mida mina maailma asjadest arvan või kuidas meie, nii palju kui minat julgen meieks laiendada, kuidas me asju näeme. Ja ehk on millele mõelda sõnad enne kõike, sest eesti keel ja eesti rahvuslus, need on ühe mündi kaks poolt ja ühe poole peal on ühtes eesti kaart. Aitäh!